Buah, Maestro Robert y verás el resurgir eso del guerrero. Sí, señor. Hola, gente, ¿cómo estamos? Estamos bien, ¿no? Hoy vamos a hacer una reacción a una canción tributo de Robe a Joaquín Sabina, que se llama Calle Melancolía. Y bueno, Robe y Sabina ya sabemos que son dos hombres que han dejado huella en el panorama musical español, independientemente del género musical de cada uno. Y bueno, pues eso, cada uno con su particular estilo, pero nadie pone en duda a día de hoy en que hay una cosa en la que ambos coinciden, que es que son los dos son maestros a la hora de volcar su corazón en las letras de sus canciones, siendo capaces de transmitirnos los sentimientos más puros que un ser humano puede llegar a sentir. Y por ello, pues no me extraña que Robe quisiera colaborar en el álbum homenaje o tributo a Joaquín Sabina, ni tan joven ni tan viejo, que tenía el objetivo de rendir, como he dicho antes, tributo a Joaquín Sabina. Es un doble álbum en el que participan 38 artistas. eh, Está dividido en dos CDs, en el que Robe participa, ya digo, con Calle Melancolía, y en el que participan artistas de la talla de Joan Manuel Serrat, McClown, Bunbury, Robe, Melendi, etcétera. Y bueno, pues en esta canción cabe destacar que es el debut del guitarrista Woody Amores, y a partir de esta canción grabaron esta canción, y a partir de aquí se incorporó a la grabación de Mayéutica y el resto de los discos posteriores de Robe. Ya sabéis que Mayéutica era un proyecto de Extremoduro, era un proyecto de Extremoduro, todavía estaba la banda en funcionamiento. Y a partir de la ruptura, Robe comenzó el solitario a grabar cabo del tiempo mayéutica con, ya digo, con Amores, Carlos el violinista, creo que se llama Carlos, y bueno, más gente, pero no estamos en ello. Así que vamos a ver esta obra maestra. Yo creo que llegó Sabina y le dijo a Robe, mira, he creado esta letra, he creado esta canción, mira a ver si la mejoras. Y Robe le dijo, eso está hecho. Y salió esta obra maestra. Vamos a poner los cascos, vamos a hacer un cambio de escena. A ver si no la preparamos. Y nada, cabe decir que no existe un videoclip oficial. Entonces, lo que he encontrado varios vídeos en el que uno hacía el montaje de sobre Extremoduro, de Robe con Extremoduro, no lo he considerado conveniente porque no es una canción de Extremoduro, es una canción de Robe. Otro en el que salía la carátula del disco, pero me he decantado por este porque sale alguna cosita más. Bueno, vamos a ello, ¿vale? Vamos a reaccionar. Desde que empiece el mogollón. Yo siempre os he comentado que cuando escucho una canción, yo prefiero hacerlo siempre con los cascos, lo recomiendo, porque se oye totalmente diferente a escucharlo en voces, Entonces, porque con los cascos se aprecian pequeños detalles que hay gente que pueden parecer insignificantes, pero para mí tienen muchísimo, muchísimo sentido, porque
es donde para mí se descubren las obras maestras, ¿no? A lo mejor hay tres notas de una guitarra, dos notas de un piano, cuatro notas de un violín, que simplemente es lo que hace genial esa canción. Hay gente que yo sé que solamente se escucha la letra y ya está. Y gente que solo escucha la música y ya está. Yo escucho todo. Hay veces que me fijo más en la letra, otras veces vuelvo a escuchar la canción y me fijo más en la música. Hay otras veces que me fijo solamente en el bajo. Y es como se descubren las obras maestras que hay musicales. Yo particularmente lo recomiendo. Pero no me voy a enrollar más, que me estoy enrollando mucho. Venga, pues Sabina. Como quien viaja a lomos de una yegua sombría, por la ciudad camino, no preguntéis a dónde. Busco acaso un encuentro que me ilumine el Sí, día. queda ahí un poco, ¿verdad? No hallo más que puertas que niegan lo que esconden. Las chimeneas vierten su vómito de humo a un cielo cada vez más lejano y más alto. Por las paredes ocres se desparrama el zumo de una fruta de sangre crecida en el asfalto. Ya el campo estará verde, debe ser primavera, cruza por mi mirada un tren interminable. El barrio donde habito no es ninguna pradera, desolado paisaje de apenas y de cable. Voy a cortar, ahora he hecho un poquito hacia atrás. No sé si os habéis dado cuenta que la canción parece que va como a trompicones, como que quiere arrancar a algo mucho más rápido, pero luego se vuelve a ralentizar. Está como en un medio tempo ahí, un poco. Parece como que va a haber eso, un cambio de tempo, que va a arrancar algo rápido y se vuelve otra vez a ralentizar. Está bastante curiosa la canción. A ver. Ninguna pradera, desolado paisaje de apenas y de cable. Vivo en el número 7, calle Melancolía. Quiero mudarme hace años al barrio de la alegría, pero siempre que lo intento Ya se ha ha salido ralentizado otra vez. Y ahora vuelve a arrancar otra me vez. siento a silbar mi melodía. Muy bueno, muy amores también, ¿eh? Como quien viaja a bordo de un barco enloquecido, que viene de la noche y va a ninguna parte. Así mis pies descienden la cuesta del olvido, fatigados de tanto andar sin encontrarte. Luego de vuelta a casa enciendo un cigarrino, ordeno mis papeles, resuelvo un crucigrama. Me enfado con las sombras que pueblan los pasillos y me abrazo a la ausencia que dejas en mi cama. Voy a parar otra vez, ya sabéis que lo tengo que parar. No es que no encuentro el momento donde pararlo, porque la canción es continua, entonces no encuentro dónde pararlo y lo tengo que parar. Me resulta gracioso el ese que hay por ahí de fondo, pero no queda más tampoco. Voy a echar un pelín para atrás y seguimos, ¿vale? Y me abrazo a la ausencia que dejas en mi cama.
Arranca. como una enredadera que no encuentra ventanas donde agarrarse soy. Ese azul de epidemia Pero ya que sufre en las aceras. Si quieres arranca para... encontrarme, ya saben dónde estoy. Vivo en el número 7, calle Melancolía. Quiero mudarme hace años al barrio de la alegría, pero siempre que lo intento ha salido ya el tranvía. En la escalera me siento a silbar mi melodía. Vivo en el número 7, calle Melancolía. Quiero mudarme hace años al barrio de la alegría, pero siempre que lo intento ha salido ya el tranvía. En la escalera me siento a silbar mi melodía. Bueno, es también Buddy, ¿eh? Oh. Maestro Robert. Y verás a los poderosos de guerra. Sí, señor. Maestro Robert y el maestro Sabino. Eterno, claro que será eterno. Voy a parar porque luego se me mete la publicidad y no puede ser. Jolines, siempre la preparo. A ver si no me salta la publicidad, porque debo de tocar con los cascos y debo de tocar algo sin querer y se pone en marcha otra vez la publicidad. Pues, ¿qué queréis que os diga? Una obra maestra. Quien no diga esto no es una obra maestra, no sé lo que he dicho. Quien no reconozca que esto es una obra maestra, no tiene oído musical. Porque puede gustarte un género más que otro, un artista más que otro. Puede que no te guste un género musical, pero reconocer que determinada canción, determinado artista es un genio. Y bueno, yo ya sabéis, tengo mis cosas con Robe, pero esto es una obra maestra. Al igual que alguna canción más, algún álbum más. Y esto es una obra maestra. Ha juntado las letras de Sabina, que ya Robe de por sí tiene muy buenas letras, pero Sabina también, ya lo hemos comentado antes. La verdad es que es una obra maestra. Y no hay nada más que comentar, gente. Dale like si os gusta. Por favor, comentar algo, que últimamente parece que a la gente le cuesta comentar. Comentar si os ha gustado, si no, qué os ha parecido. Y si os gusta el canal, suscribiros, ¿vale? No cuesta nada, es simplemente darle a la campanita y os enteráis de todo lo nuevo, ¿vale? Así descubrimos gentes, canciones, grupos y nada más, gente. No me enrollo más, que os vaya bien, ¿vale? Adiós.